Helo, fy enw I yw Mererid a dwi angen eich help chi. Dwi ar fin cychwyn ar fy nhasg cyntaf fel swyddog arbennig Cantre'r Gwaelod. Ac mae'n un mawr, achub y byd. Nawr, efallai eich bod chi wedi clywed am Cantre'r Gwaelod. Y ddinas gwnaeth boddi mewn storm anferth amser maith yn ôl. Cododd lefel y môr yn araf, tan bod y dŵr mor uchel ei fod yn rhoi straen ar y wal. Roedd y bobl wedi cael ei rybuddio. Bydd rhaid iddyn nhw symud. Na fydd y wal yn dal dŵr y môr allan am lawer hirach. Ond, ni wrandodd y brenin gwyddno ar y rybuddion, ac un noson stormus, fe rwygodd y môr drwy'r wal a boddwyd y ddinas. Ond, mae gen I gyfrinach. Mae'r ddinas yno o hyd yn cuddio o dan y dŵr. Daeth y pobl at ei gilydd I sefydlu criw o swyddogion I edrych ar ôl y byd a gwneud yn siŵr bod hyn byth yn digwydd eto. Os ydych chi'n gwrando'n astyd, gallwch chi clywed y clychau'n canu. Nawr, maen nhw'n rybyddio'r swyddogion pan bod yna argyfwng rhywle yn y byd ac I fynd I helpu. Dyn ni wedi fod yn edrych ar ôl Cymru a gweddill y byd am canrifoedd nawr. Ond mae gyda ni broblem. Does dim digon o swyddogion I edrych ar ôl y holl broblemau. Felly dwi yma heddiw I ffeindio tîm newydd. Criw o oedolion y gallu'n helpu ni. Mae'r byd yn cynhesu, y moroedd yn codi, llygredd yn cynyddu a mwy o sbwriel yn cael ei taflu i'r môr. Dyn ni wedi gwneud ein gorau I arafu'r broses hyd yn hyn. Ond mae'n mynd yn anoddach ac anoddach bob dydd. Ond mae yna obaith. Os ydyn ni'n gallu ffeindio tîm o swyddogion newydd. Felly, bant â ni. Helo pawb. Y pethau'n wath o'n i'n feddwl. Fi wedi gweld, mae pobl yn mynd 100 milltir yr awr yn eu ceir, a mae yna sbwriel ym mhob man, mae pobl yn taflu fe, a mae cwpl o'r strydoedd wedi dechrau boddi fel mae'r dŵr yn cymryd dros oherwydd mae wedi fod yn glawio cymaint heddi. So, clywed? So, sa'i 'di ffeindio neb I fod yn swyddog addas eto. Fi'n meddwl fi'n mynd I alw swyddog Saffira I weld sut mae hi'n neud. Mae hi mas yn Indonesia ar y funud, wneud yr un peth â fi. A fi jyst yn gobeithio mae hi wedi dod o hyd I rywun, a bod newyddion well dy hi. Halo agen Mererid, bagaimana kabar di Wales? Ddim yn dda yn anffodus. Sa'i 'di ffeindio neb I fod yn swyddog. Beth am ti? Saya punya beberapa kabar baik. Kami mungkin saja menemukan beberapa agen yang cocok. Pwy? Kami mulai memperhatikan kelompok yang selama ini kita semua hiraukan, yaitu orang-orang muda. Pobl ifanc? Iya, saya akan mengirimkan detailnya kepadamu. O, mae hynny'n newyddion wych. Diolch, Saffira. Helo pawb, fel ydych chi'n gwybod, heddiw dwi wedi bod ar fy nhas cyntaf fel swyddog Cantre'r Gwaelod. A
Nes i ddigaloni, mae rhaid i mi ddweud, yn gweld y sbwriel i gyd a gymaint o pobl yn ei ceir, a nes i ffili dod o hyd i unrhyw un bydd yn addas bod yn swyddog. Hynny yw, tan i rhywbeth anhygoel ddigwydd. Nes i siarad gyda swyddog Saffira a oedd hi wedi sylweddoli bod ni wedi anghofio am grŵp o bobl. Grŵp pwysig iawn. Pobl ifanc. Mae nhw wedi fod yn dawel bach, fel swyddog yn Cantre'r Gwaelod, wedi fod yn amddiffyn y byd. Mae nhw wedi fod yn adeiladu tai yn yr ardd ar gyfer ei anifeiliaid, wedi fod yn defnyddio llai o egni, wedi fod yn ailgylchu, a di codi llais pan bod oedolion yn gwneud pethau'n gwael. Heb sôn am y pethau eraill i gyd. Mae popeth fi wedi gweld di ysbrydoli a rhoi gobaith i mi eto. Felly diolch. Diolch o galon i bob person ifanc sydd wedi fod yn frwydro dros byd well. A mae gen i gwestiwn i chi. Hoffech chi fod yn swyddogion Cantre'r Gwaelod? Byddwn ni wrth fy modd os byddwch chi'n ymuno gyda ni. Gyd mae'n chi'n neud yw cario ymlaen. Cario ymlaen i ailgylchu, i defnyddio llai o egni, i'ch codi'ch llais, a meddwl am pethau newydd gallwn ni wneud i helpu'r byd. A cadw llyged ar yr oedolion. Mae angen iddyn nhw siapo lan. Hwyl am y tro, swyddogion. Mae wedi fod yn bleser siarad gyda chi heddi. A chofiwch, peidiwch a dweud wrth neb bod Cantre'r Gwaelod dal yno o hyd. Yn dawel bach, yn edrych ar ôl y byd.